Avannaata Kommuniani namminersortuaqqanut siunnersuisarfimmik pilersitsisoqartariaqartoq takornarialerisut siunnersuisoqatigiiffiani siulittaasup kommunimut noqqaassutigaa. Namminersortutummi aallartisartut siunnersorneqarnissaq amigaatigisaraat siulittaasoq nassuiaavoq. Folk, de kommer godt i gang. Inuit aallartilluarsinnaasariaqarput, tamannami pingaaruteqarluinnarpoq. Amerlasuummi aallartitsisaraluarput akileraanngitsoortarlutilli niuernerullu silarsuaani iliuusissat ineriartorfiusinnaasut ilisimasarnagit. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumup siulittaasussaanik qinersinissaq juulip qulingani qarasaasiakkut ingerlanneqarnissaa pilersaarutaasoq kinguartinneqartariaqaraluartoq Siumup immikkoortortaqarfiisa arlaqartut kissaatigaat. Siulittaasussatullu maannamut sassartut pingasuummata kina siulittaasunngussanersoq aamma pissangassutigineqarpoq. Siumup siulittaasussarsiornissaa juulip qulingani qarasaasiakkut ingerlanneqareerluni partiip anguniagassatut pilersaarutai kingusinnerusukkut aalajangersarneqarnissaat pilersaarutaavoq. Coronap ajornartorsiutaanera pissutaalluni inuit amerlasuut katersuutinnginnissaanik inassuteqarneq tassani pissutaavoq. Qangagaati, ja. Ataatsimeersuarnissarli kinguartinneqartariaqaraluartoq Siumup immikkoortortaqarfiisa arlaqartut piumasaraat. Immikkoortortaqarfippassuulluta qinnutigaarput ataatsimoornissarput, ataatsimeersuarnissarlu kinguartinneqassasoq immikkut ataatsimeersuarnermut taallugu. Uagut isumaqarpugut kinguartinneqartariaqartoq pilersaarutillu malillugit ataatsimoorluta, ataatsimeersuartinneqartariaqarluta uatsinnut isigiluta erseqqissumik isummersorsinnaalluta. Siumup partiiata anguniagassaanik aalajangersaasoqareerpat siulittaasussarsiornissaq Siumup immikkoortortaqarfiisa orniginartinneruaat. Tassa soorunalimi tunngaviginerpaavarput Siumut anguniagaanik pilersitseqqaarluta aataata siulittaasumik qinersinissarput. Tassa taanna amigaatigigatsigit taanna taamatut piumasaqaatigivoq. Erik Jensen, Vivian Motzfeldt aamma Kim Kielsen Siumup siulittaasussaatut ulloq manna tikillugu sassarput. Pissanganaqaaq taamatut ippassaq aataat Kim Kielsen nalunaarnera immaqa tupaallaatissarpallaanngikkaluartoq kisianni tassa nuannaarutigaarput taava aamma pissanganarseqaaq kina siulittaasunngussanersoq. Tassa ajunngilluinnarpoq ersarissunik nalunaaruteqarnikuupput pappialanngorluni taakku qineqqusaartut siulliit. Aamma isummersorfigisarpagut kisianni erseqqissumik suli isummernikuunngilagut kinarpiaq aallaavigissanerlutigu. Kim Kielsenilli siulittaasussatut sassaqqinnerminik ippassaq aatsaat nalunaaruteqarnera Qaqortumi immikkoortortaqarfiup kingusippallaarsoraa. Tassa isumaqarpunga Kim Kielsen nalunaarnera kingusippallaangajattoq tassa qaammatiginngilarluunniit tassa ajunaaraanngorpoq ataatsimeersuarnissaq ingerlanneqarnissaa. Siumulli Qaqortumi Aasiannilu immikkoortortaqarfiisa kina Siumup siulittaasussaatut piukkunnerlugu oqaatigiumanngikkallarpaat. Massakkut oqaaseqassanngikkallarpunga taanna pillugu. Ippassaq aataat Kim nalunaarpoq, suli naapinngilagut, tamanna eqqartoqqaartariaqassuarpaa. Siumup siulittaasussarsiorluni ataatsimeersuarnissaata kinguartinneqarnissaa pillugu immikkoortortaqarfiit arlaqartut kissaateqarnerat Siumup siulersuisuunerisa aqagu isummerfigissagaat ilisimatinneqarpugut. Avannaata Kommuniani namminersortuaqqanut siunnersuisarfimmik pilersitsisoqartariaqarpoq. Taama takornarialerisut siunnersuisoqatigiiffiani siulittaasoq ilaatigut kommunimut noqqaassuteqarpoq. Namminersortunngortummi aqqutissiorneqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq taassuma erseqqissaatigaa. Ilulissat namminersortuaqqanik ulikkaarpoq. Takornarialerisut, angallassisartut, sanaluttartut pisiniarfiillu qitiullutik. Kommunimilu taakkua tapersersorneqarnerusariaqartut Arne Niemann isumaqarpoq. Der blev lavet et noget lignende, ligesom Sisimiuni Arctic Circle Businessitut ingerlasunik suliniuteqartoqarnissaa. Arctic Circle Business attaveqarfigilluarnikuuarput, neriorsuinikuuppullu ilisimasanik kommunimut ingerlatitseqqiisinnaallutik. Avannaata Kommuniani namminersorniarlutik aallartittut piffissap ingerlanerani namminersortuunertik unitsittarpaat. Tassanilu niuernermi toqqammaviit ilisimaneqarneq ajornerat Arne Niemann isumaqarpoq. Folk, de kommer godt i gang. Inuit aallartilluarsinnaasariaqarput, tamannami pingaaruteqarluinnarpoq. Amerlasuummi aallartitsisaraluarput akileraanngitsoortarlutilli niuernerullu silarsuaani iliuusissat ineriartorfiusinnaasut ilisimasarnagit. Namminersortuaqqat toqqammavissaanik ilitsersuisussanik kommuni suliaqaleruttortoq borgmesterip oqaatigaa. Takornariaqarnermut aallartitsiniaruit, ilinniagaqanngikkaluarlutit taava qanoq ilioruit tassunga alloriarsinnaavat. Taamaattoq suleriuutissat tulluussakkat innuttaasutta ilinniagaqassusaannut taamaattunik suliaqarpugut massakkut. Tuuna qaammalioragaluarama. Avannaata Kommunia naapertorlugu kommuni nunatta sinneraniit allaanerungaatsiarpoq. Innuttaasummi amerlanerpaartaat namminersortuaraapput atuarfimmiillu qaffasinnerusumik ilinniagaqaratik. 20 procent sinnilaarlugu tassa taakkua kisimiupput atoreernerup kingorna qaffasinnerusumik ilinniagaqarsimasut 80 procentingajai ilinniagaqanngillat annertuneq ilinniagaqanngitsunik taaneqartarput. Kisianni aalisartuupput, piniartuupput, avatangiisimik nuunniuteqartuupput. Taamaakkaluartorli nunaqavissut namminersortunngornialeraangamik assigiinngitsutigut ajornakusoortitsisartut Arne Niemannip oqaatigaa. Namminersorniartulli Arctic Circle Businessimut assingusumut saaffiginniffissaqalerunik Avannaata Kommuniani niuerneq annertunerulissasoq taanna isumaqarpoq. Så de skulle jo gerne, des flere aktører vi har på banen, des større Niuertut amerlaneruppata taava soorunami angallasseriaatsit assigiinngitsut amerlanerulissapput. Namminersortunut siunnersuisartussanik sulisussanik marlunnik atorfinitsisoqassasoq borgmesterip Palle Jeremiassenip oqaatigaa. Siunnersuisartut saniatigut takornarialerisut takornariallu saaffiginnittarfissaanik illoqarfinni tamani pilersitsisoqarnissaa pilersaarutigineqarpoq. Avannaa eqqarsaatigalugu tamakkerlugu paasiniaavimmik takornariaqarfimmik soorlu Avannaa Info taamatut immikkut illulerlugu. Taanna pilersinniarparput. Imatut ukua allat ingerlataani allaaneruvoq kisianni isumaqarpunga uku kommunitsinni taanna tulluunnerusoq. Avannaani inuussutissarsiutitigut takornariaqarnikkutlu ineriartortitserusuttut Greenland Businessimiit aamma siunnersorneqarsinnaapput. Saaffissaq tassaalluni innovation.gl. KNR-imi raatiukkut TV-kkullu aallakaatitsinigut aasaanerani ataasinngornermi juunip 22-aniit annikillissapput. Radioavisi ulluinnarni ullaakkut arfineq-pingasunut, qulingiluanut, ullup qeqqanut, ualikkullu marlunnut aallakaatinneqartassaaq. Sapaatillu akunnerisa naanerini ualikkut marlunnut unnukkullu arfinernut aallakaatinneqartassalluni. Qanorooq aasaanerani naanerulissaaq. Raatiukkut aallakaatinneqartartut Nunatta Nipaa, Ullukillisaarfik, Inuiaallu Tillernerat aasaanerani unissapput. Taarsiullugu ullaakkut aasarpalaaq toqqaannartumik aallakaatinneqartartup arfineq-pingasuniit qulingiluat tungaanut nunatsinni pisunik aallakaatitsisassaaq. Kulturi pillugu aallakaatitassiaq Inussuk ullaakkut quliniit aqqarnup tungaanut aallakaatinneqartassalluni. KNR TV-kkut aallakaatinneqartartut sinerissatsinniit aamma Appiguk kulturilu pillugu aallakaatitassiat aasaanerani aallakaatinneqassanngillat. Aasaanerani allannguineq aggustip 17-iata tungaanut atuutissaaq. Qernertumik amilinnut nikassaasarnerit immikkoortitsisarnerillu Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiannit ICC-mit akuerinagit nalunaarutigaat. USA-mi politiit peqqarniitsumik pissusilersornerat ingerlaavartumillu ammip qalipaataa aallaavigalugu immikkoortitsisarnerit nikassaasarnerillu nunarsuarmi tamarmi unitsinneqarnissaanik piumasaqaatit ICC-p tapersersuinerannut tunngaviupput. Nammineq aalajangiisinnaanermut pisinnaatitaaffigut Aamma nunagisatsinnik pisuussutaanillu piginnittussaatitaanermik pisinnaatitaaffigut atuukkaluartut inooqatigiinnikkut aningaasarsiornikkullu naligiinnerulernissamut suli aporfissarpassuaqarpoq. ICC-mi siulittaasoq Dalee Sambo Dorough tusagassiuutinut taama allappoq. Soorlu pinngitsaaliilluni nuutitsinerit, immikkut atuarfeqartitaanerit, pissaanillit ileqquinut naleqqussarnerit, politikkikkut ingerlatsinerit ilaatigut tunngavilersuutigineqarput. Naggueqatigiit inuit qangarsuaaniilli aamma nunasiaataanerup iluani immikkoortitaalluta pineqartarsimanerput tassani soorunami eqqarsaatigaarput allaat massakkumut annertuutit atuuttoq. Taamaattumik kinaassuseq aallaavigalugu, kikkuusussaq aallaavigalugu inunnik immikkoortitsisarneq sumiluunniit pisoqaraluarpat uagut ICC-minngaanniit tapersersorsinnaanngilarput, taamaattumik peqataarusuppugut tamatuma siunissami annikilliartornissaa eqqarsaatigalugu. ICC-p USA, Canada, Rusland kalaallillu nunaat naggueqatigiit inuit peqatigalugit inatsiseqarnerni naalakkersuinermilu ingerlatsinermi aaqqissuusseqqinnerit inuiaqatigiinnut naligiissitsinermik aammalu akisussaaffeqarnermik misigisimanermut iluaqutaasussanik pilersitsiortoqqullugit aamma kissaateqarput. New Zealandimi politiimik toqutsisutut pasisaq ujarneqartoq Ritzau allappoq. Illoqarfiup Aucklandip kippasinnerusortaani atuarfiit politiit marluk aallaasersorfigineqarnerisa kingorna matoqquneqarput. New Zealandimi politiit marluk aallaaneqarnerisa kingorna ujaasineq annertooq aallartippoq. Politiip aappaa ikiligaanermi kingorna toquvoq, aappaalu annertuumik ikiligaalluni. Politikommissæri Andrew Coster tusagassiortunik katersortitsinermi taama oqaluttuarpoq. I want to say how devastated we are to have lost one of our police family today. Uatsinnut aliatsannartorujussuunera siullertut oqaatigerusuppara, politiini ilaquttatta ilaat ullumi annaavarput. Politiit biilinik ingerlaartunik nalinginnaasumik misissuineranni aallaaneqarput. Politeerpassuillu aallaasersortutut pasineqartumik ujaasipput. Christchurchimi muslimit 51-it qinusarfianni siorna aallaaneqarlutik toqutaanerisa kingorna sakkut pillugit inatsit marloriarlugu sukateriffigineqareernerini New Zealandimi aallaasersortoqarpiartanngilaq. Præsident Trumpi USA-mi eqqartuussivit qullersaanut ajorsaarpoq. Qimaasut meeraatillutik USA-mut isertut USA-miissinnaanissamillu akuersissuteqanngitsut DRCA aqqutigalugu illersorneqarnissaat præsidentiusimasuppara Obamap inatsisissatut siunnersuutaa 2012-imi akuersissutigineqarlunilu atuutilersinneqarpoq. Taamaalilluni qimaasut pineqartut USA-mi najugaqarsinnaanissamut sulisinnaanissamullu ukiut marlukkaarlugit qinnuteqarsinnaanissaat akuerineqarsinnaanissaallu periarfissaalerpoq. Inatsit maanna atuuttoq USA præsidentiata Donald Trumpip atorunnaarsinniaraluarpaa, tamannali inatsisinik unioqqutitsinerusoq USA-mi eqqartuussivit qullersaata sisamanngormat aalajangerpaa. Tamanna eqqissiallaatigineqarpoq. This morning's decision has given me some sort of relief. Ullaap tungaa aalajangiineq eqqissiallaatigaara massakkuugallartoq 2021-mi upernaakkut soraarummeernissara qilanarisinnaalerpara. Amerikamiiginnarnissaralu aprilimi qinnutigeqqissinnaalerpara. USA-mi 2,2 millioninit amerlanerusut coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarnikuupput. Taamaammallu soorlu Californiap kujataatungaani timigissartarfimmik piginnittup timigissartut imminnut qanillivallaannginnissaat anguniarlugu assiaqusersuivoq. It was devastating for us shutting down for 3 months. Qaammatini pingasuni matoqqanikuunerput ajornikooqaaq. Qaammat matoqqaqqissagutta ammaanarsinnaassanerluta naluara. Hard as it is. Plastikkit uku nalinginnaasumik uffarfinni atugassiaagaluarput, tamannali timigissartarfiutillip uniffiginngilaa. So at first we wanted everybody to wear a mask. Aallaqqaammut qanikkut assiaquteqarnissaat piumasaqaatigigaluarparput, suumikkullu tamanna misilipparput. Inuit assiaquteqarput, kisianni anersaartorluarsinnaasimanngillat. Timigissartarfimmi nalinginnaasumik 24-nik inoqarsinnaasaraluarpoq, sillimaniarnerli annertusimmat massakkut amerlanerpaamik qulingiluat timigissarsinnaalerput. Inuiattut ullorsiornissami katerinnissamut malittarisassat nutaat kommunit sapaatiuppat inuiattut ullorsiornermi aaqqissuussinissaanut periarfissaqartitsinerussapput. Naalakkersuisut katerittoqarnissaanut malittarisassat sapaatip akunnerani matumani allanngortippaat. Aaqqissuussinerni unammiuaartoqanngippat peqataasullu sumiiffigisamininngaanneerunik inuit hunnorujut katerissinnaapput. Aaqqissuussinerit silamiittussanngortinneqarunik inuit 250 tikillugit katerissinnaapput. Taamaallaat aaqqissuussinermut angalalluni peqataajartortitsinissamut kaammattuuteqartoqannginnissaa piumasaqaataasoq Naalakkersuisut nalunaarutaanni taama allassimavoq. Nalunaarutip Avannaata Kommuniata inuiattut ullorsiornissamut pilersaarutaanut allanngueriataarpoq. Tassami pisussanut qarasaasiatigut aaqqissuussinerunissaq pilersaarutaagaluarpoq. Maannali amerlanerusut ataatsimoorlutik ullormik nalliuttorsiutiginnissinnaalerput kiisalu puiseqqaaniutitsinissaq taamaatiinnarneqarsimagaluartoq piviusunngorsinnaanngorpoq. Kujataani inuiattut ullorsiornissamut pilersaarutit saqqummiutsiarneqarnikuupput. Aaqqissuussinerit qarasaasiatigut ingerlanneqassapput. Aamma naak katerittoqarnissaanut malittarisassat qasukkarneqaraluartut Kommunip Kujalliup pilersaarutini allanngortinnianngilai. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. KNR TV-kkut raatiukkullu sapaatiuppat inuiattut ullorsiornitsinni assigiinngitsunik aallakaatitsisoqarumaarpoq. Naalakkersuisut piorsarsimassutsikkut nersornaasiinerat KNR TV-kkut ullaakkut toqqaannartumik 10 qaangerlugu tanneq arfineq-pingasuniit isiginnaarsinnaavat. Utoqqatserpunga. Inuiattut ullorsiorluarisi.